Reit, fe dyma ni yn Sir Gyfyrddin. A mae yna llwyth yn cerdded yn Sir Gyfyrddin. Maen nhw'n amazing. Maen nhw wedi dod bob rhan o'r sir sydd yn hygol. Ni wedi cael gwasanaeth hynod o bendithiol i gysegli'r y wag a'r emyr. A di nawr mae tywydd ar y foment yn wych ar ôl bore hynod o dodgy. Gair wych Gymraeg yna. A wedyn, a mae'n jyst fan hyn, a mae'n jyst yn hyfryd o'r cwmnïaeth, o'r cymdeithas, a'r croeso gyswn ni yn Capel y Ddôl yn anhygol. A wedyn, so ie, mae'n jyst yn hyfryd, mae'n jyst yn codi'n halon ni no end, wedd yr holl bobl hyfryd yn cerdded yn dosaf yn hyn ar gyfer HADAU gobaith.